Dzisiaj sprzęt, który wpadł mi w ręce zupełnie przypadkiem, będąc po zakupy w Biedronce. Oczywiście marki Hyker. Oczywiście w promocji, która dzisiaj widziałem wynosi około 13 zł za ten konkretny model. Model o nazwie Soul Sound. Czy soulowy dźwięk okaże się na nich dobry, to zobaczymy dopiero za jakiś czas. Natomiast teraz chciałbym się podzielić swoimi pierwszymi spostrzeżeniami. Nie wiem, co znajduje się w pudełku, podejrzewam, że niewiele. Natomiast same słuchawki sprawiają, przez to co widać, przez to przezroczyste opakowanie, całkiem fajne wrażenie. Zaczynając od początku, producent anonsuje nam na pudełku, że słuchawki oczywiście wytwarzają doskonały dźwięk, posiadają funkcję składania oraz regulowany rozmiar i odpinany przewód. No to ostatnie ewidentnie na plus. Co do specyfikacji technicznej. Przetworniki 40 mm. Z tego co pamiętam, w Sharkunie SGH2 są 50, więc daje to pewne już odniesienie co do tego. Pasmo przenoszenia 20 Hz, 20 kg, impedancja 32 ohmy i przewód o długości 155 cm. Dobrze, zobaczmy zatem, co kryje się w samym pudełeczku. Nic wcześniej o tych słuchawkach ani nie oglądałem, ani nie czytałem. Szczerze mówiąc, kupiłem je dla swojego syna, po to, żeby w środkach komunikacji miejskiej i nie tylko mógł sobie coś spokojnie obejrzeć na smartfonie, nie przeszkadzając innym pasażerom. W środku oczywiście mnóstwo papierków, reklam, instrukcja obsługi oraz przewodzik. Same słuchawki, tak jak widać, wykonane są z tworzywa na wysoki połysk. Mienią się dosyć fajnie w światełku. Pewnie będą zbierały rysy. Same muszle oraz pianki, poduchy w zasadzie, które są na nich stosowane, no, przypominają mi takie tworzywo sztuczne. Są chyba skajowe. No, na pewno nie skórzane, ale miękkie w dotyku. No nie jest źle. Szczerze powiedziawszy, spodziewałem się, że będzie gorzej. Do takiego rozmiaru można je rozciągnąć. No i cóż. Myślę, że każdy będzie miał nieodparte wrażenie, że konstrukcja, forma tutaj, jeżeli chodzi o ten pałąk i jego zakończenie, na których są zamocowane muszle, no, nieodparcie przypomina Beatsy. To skojarzenie jak najbardziej trafne. Od środka, tak jak widać, ten pałąk jest w kolorze takim szarym. To jest też jakieś takie tworzywo, które dosyć się ugina. Ma pewnie za zadanie, żeby te słuchaweczki dosyć wygodnie leżały na głowie. Tu jest ok. Cóż, posiadają funkcję składania, tak jak pisze producent. Składają się w taki sposób, a nie inny. No myślę, że ułatwia to ich spakowanie gdzieś do torby podróżnej czy do plecaka, wrzucenie swobodnie. Wydaje mi się, że nie ma też tutaj strachu przed tym, że one w jakiś sposób się złamą. To wszystko jest dosyć stabilne. Rozkładają się łatwo. Jak słyszeliście, zaklikują się. I po zakliknięciu mamy jeszcze możliwość regulacji. Przy czym ta regulacja to jest jeszcze taka skokowa. Można sobie dostosować tą odległość albo wysokość
według własnych upodobań. No cóż, to by było w zasadzie na tyle, jeżeli chodzi o takie pierwsze spostrzeżenia. Ja sobie w tej chwili przesłucham kilka kawałków, żeby mniej więcej zorientować się, jak one brzmią i jak się je na głowie trzyma. I za chwilę wracam z powrotem, żeby powiedzieć, jakie są moje spostrzeżenia co do emitowanego przez nie dźwięku. Witam powtórnie po krótkim odsłuchu. No, słuchajcie, pierwsze co rzuca się w oczy, a właściwie w uszy, to to, że słuchawki bardzo wygodnie leżą na głowie. Fajnie się dopasowują, poduchy są bardzo miękkie, dobrze przylegają do uszu. Jeżeli chodzi o samą wielkość jeszcze tych poduch, to one nie zakrywają samej małżowiny ustnej, bo mają mniej więcej 5 cm średnicy, no 4,5 nawet cm średnicy, ale dosyć dobrze układają się na uchu. Może jeszcze zobaczymy, do ilu da się je rozgiąć. No, 20 cm. Myślę, że jak tutaj się jeszcze trochę ten pałąk wysunie, to nawet więcej. 22, 23 swobodnie. Co do samego odsłuchu. Najprościej można by było powiedzieć, że dźwięk dudni jak z cembrowanej studni. Otóż ja odsłuchałem sobie takie kawałki, które najczęściej wykorzystuję, żeby sprawdzić sobie, jak słuchawki grają. Zacząłem od Seana Kingstona i I Can Feel It. I cóż, ci, którzy słuchali tego kawałka, to wiedzą, że tam jest taki fajny, mięsisty bas, który na dobrym subwooferze potrafi naprawdę ruszyć powietrze i wywołuje fajne drgania, które czuć przez skórę. No, na tych słuchawkach tego nie czuć. Potem słuchałem jeszcze dwóch kawałków z soundtracka do Far Cry'a 3, do odsłony Blood Dragon, Power Core i Sleeping Dragon. Trochę lepiej w muzyce tego typu, ale też żadnego szału nie ma. Przeszedłem przez Mary J. Blige z U2 i One, skończywszy na Czesław Śpiewa, Maszynce do ćwierkania. Wnioski, które mi się nasunęły, są takie. No te najniższe tony, nie dość, że nie są jakoś spektakularnie mocne i mięsiste, to zagłuszają wszystkie pozostałe pasma. Jak szukacie słuchawek, które będą miały fajną stereofonię, które będą wyłuskiwały w zasadzie nawet na niskich poziomach głośności jakieś szczegóły, co w zasadzie jest naturalne w słuchawkach, i miały jakieś fajnie brzmiące wokale, no to nie są takie słuchawki. Natomiast najprościej chyba to podsumować w ten sposób, że albo inaczej. Wyobraźcie sobie albo słuchajcie sobie taki kawałek, który najbardziej lubicie, na dobrym sprzęcie, a potem zakryjcie lekko uszy, tak delikatnie. To mniej więcej tego typu wrażenia są. Znaczy dźwięk wydaje się, że dociera do nas przez jakąś taką kotarę, która jest pomiędzy źródłem a nami zawieszona, i to w sumie chyba byłoby najlepsze podsumowanie tego, jak one brzmią. Natomiast czy to w jakiś sposób przeszkadza? Po pewnym czasie można się przyzwyczaić do tego dźwięku i on już nie jest ani irytujący, ani przeszkadzający. Poza tym można trochę korektorem podciągnąć wysokie tony i robi się zupełnie znośnie. Czyli biorąc pod uwagę cenę, a w tej chwili to jest około tam 13 zł, chyba bez groszy nawet, biorąc pod uwagę wygodę tych słuchawek, no i używanie ich powiedzmy okazjonalnie albo do tego, żeby gdzieś tam sobie wyjść na dwór, nie wiem, pobiegać, to jak najbardziej polecam. Za tą cenę naprawdę trudno znaleźć słuchawki, które byłyby tak dobrze wykonane, no a z tym dźwiękiem też można sobie jakoś poradzić. Tak jak powiedziałem, wykorzystać equalizer, podciągnąć sobie tam niektóre pasma i dźwięk będzie całkiem znośny. Warto może jeszcze dodać, że one są w kilku wersjach kolorystycznych, tak jak widzicie na opakowaniu. Niemniej jednak tylko wersja biała tak naprawdę różni się od pozostałych, bo wersja biała ma biały pałąk. Natomiast wszystkie pozostałe różnią się tym od siebie, że kolor zmienia się tylko na tych wstawkach, które tutaj są. Czyli albo są żółte, albo są takie bordowe.
albo są takie w zasadzie seledynkowe. Dla porównania, jeżeli chodzi o wielkość, tutaj są moje stare wysłużone Sennheisery, chyba 15-letnie już, HD 490. Macie mniej więcej odniesienie do tego, jakiej wielkości są same muszle. Wstrzymę. A teraz jeszcze, żeby było jeszcze lepsze odniesienie, to tutaj są moje zupełnie nowe Sharkuny SGH2. Tak to mniej więcej wygląda. Warto dodać jeszcze, że przewód jest całkiem, znaczy on jest w miarę giętki. Co prawda nie jest tak giętki jak w moich starych wysłużonych Sennheiserach, ale biorąc pod uwagę cenę, no słuchajcie, no czasami przewód kosztuje 15 zł, a tutaj mamy słuchawki, jednak było, nie było, które tyłka nie urywają, ale generalnie da się z nimi coś konkretnego zrobić przez właśnie korektor. No i są bardzo wygodne, naprawdę, bardzo wygodne. Słuchałem na nich też, czy oglądałem sobie właściwie film. No jednak czuć, że wysokich tonów i takiej fajnej, mięsistej, plastycznej średnicy brakuje. Trochę szkoda, ale z drugiej strony 13 zł. Moim zdaniem warto. I to by było tyle, jeżeli chodzi o te słuchaweczki. Ja w zasadzie, tak jak wcześniej powiedziałem, kupiłem je dla syna. Czasami lubi sobie gdzieś tam w pociągu na tablecie oglądać jakiś film. Żeby nie przeszkadzać innym pasażerom, założy je sobie na główkę, będzie słuchał to i oglądał to, czego będzie chciał. W takim zastosowaniu za tą cenę tylko brać. To tyle mojej strony. Dzięki za obejrzenie i za to, że wytrwaliście do końca. Na razie. Hej.